Apotsi neli nangliphan karjupon kangtung ke lapu ahel alamthe lapu lo. Nangli aphrang la teacher mate la thanbang acheman cheng kopi aningkan pensi nangli teacher ke join chenglo? Kardom. Nangli karju alamthe kosonlo. Neli abangke ningkan 1993 aningkan ba 1993 aningkan si neli ke labangso thanbang apor pu, mane ke join cheng. Lapen kopi a-school alongsi nangliphan nangpon chenglo? Laso pon abang neli abangke Langkithing LP School pu, la Kopili homosti arlo. Laso school alongsi neli join cheng. Lapen labangso school along nangli lo kethandun cheng pen ladak student ko-an bang, bang ko-an do ladak? Oh, halabangso abangke inglong ahor mane kacharli chihung-ui lang. Kacharli chihung-ui lang ajoine si, o student abang ahokpet kompet. Arong thepik Langkithing pu labangso ahavar adim thepik seta student atum abang kacharli osomar atum aso komre ajoine si api apo atum ba rong asor mane kacharli atimon. Keme kejapji aphan ke avelang halaso ke. Amatsi halaso ke ta bang 40 bang 50 osomar do. Halaso adim lang apot ke ong do bang khoi si hini osomar si do nangji apotlo. Pan arong kethe pensi, mane student abang pan. Lalo, lalo, lalo. Lang di. Lapen nangli non 2023 anlo, nangli school ko-ansi nang kacheterek longtanglo lapen? Kali lalo. Netum government asakor ba sakori mati di. Transferable lagi, transfer abangke nangklembomlo. Lapen amatsi neli kechengsi Langkithing abangke join det, LP school along join det aphi abangke neliphan puthot vangthulo la Kheroni akung Vayong Disa LP School pu. Lalo daksi nang transfer lo. Lapen nang transfer det pen abangke neliphan ako non kedobom adim Bormatikhola LP School pu, ba G Sarpo pusi karjudun pu. Dak kecheng pen abangke Bormatikhola abang konat aso atum kedo adim amat Bormatikhola pi irdet amatsi, na Bormatikhola LP School pu alongsi non neli ta thanbom la. School longthom. Longthom an neliphan. Longthom lo di. Nangliphan la longthom nang transfer det pen koso school along abangsi nangli kethan kemenei lapen aning kachingsamnei lo? Ne ning chingsamnei abang ahokpet abangke kacharli osomar atum mane aporibek he, mane di. Temon abang avedet abang Langkithing LP School pupu he, neli than cheng school along abang hadak abangke osomar atum ba rong rubui osomar atum dopik seta school along abang ave si, halaso school apeklar bor, halaso dak kacharli osomar atum pathek pare pameji aphansi neli un-an neli bor-i ponlo, kirsan ponlo. Lasi laso thaksi halaso school along pen pina an osomar ME school along neli nangtetel longlo. Halaso school along lo neli kethan, neli kangsamnei, lapen kethannei. Non than he, than si uphan le si than neli kangsamnei school lo le. Tangte halabangso school nangli halabangso ahut keklemdun cheng pen nangli kasiksak lapuson kethang ta ave di hadak school? Non pini arnisi an abangke Arnam atur dak pen neli la longthom school ta along ta transfer vanglo, la thanbomlo, voi phis ta kasiksak pu ahormu abangke non amat ke avepin lang, neli than la longlepin lang. Nangli la Langkithing LP School along kethan cheng ahut labangso adim along teacher abang ko-an do nangli? Halaso ke LP school, laso school along ba? Oh. Halabangso ahut abangke banghini do. Banghini do. Halaso abangke ta language teacher hai, Karbi language teacher hai di. Atum bainong abangke Faruk Kove. Faruk Kove. Sama Rajen Kro pulo. Ingnu do lapen abangke neli ako join atum banghini do. Nangli halabangso along te kopipi a-subject si kethan ponlo? Neli kethan ke, halaso abangke kethan nangji abangke angton a-subject LP school abangke. Teacher kadure abangke. Di, class ateng pen chetang pen di LP school along di. Mane school along mane ingnu ke, mane banghini ke, laso itum banghini, voi phis ta neli abangke la Assamese subject hai. Assamese mane matribhasha di bu, matribhasha. La hai di. Laso subject lo lapen abangke ekdom kin kethannei abangke Karbi alam, ketang, Karbi alam pachethangji amatsi Karbi subject abang than abangke than ponpik la. Kote nangli kethan ke lake Assamese school ma? Assamese school. Assamese school di. Tangte nangli la Assamese school la LP school atum aphan kethan pon di. Nangli la poem amukha abang nangli kedok na poem amukha do ma? Assamese abang ma? Assamese. Hala Arnam Kardom alun hai. Arnam Kardom alun apa, alun ta do lapen abang ahirjir lo, poem hai di. নিচিনো তোমাক ক'ত আছে প্ৰভু, আমি অতি সৰু ল'ৰা। চিঞৰি চিঞৰি মাতিলে তোমাক নামাতা দূৰৰ পৰা, pu la. Labangso ahirjir abang osomar aphan than mepik, lapen osomar atum aning dodapik. Arnam kardom ahirjir abang dalam. Ya, lason. Lapen nangli non 1993 pensi nangli teacher kachiman dei. Kalang, kalang, kalang. Lapen non pining an 2023 an nangle-etlo. Lasi nangli lapu-an teacher klemdet pen aphi sitame non ta klem voi le. Voiphit ta nangli belek belek, kaprek kaprek asai klem pon bom lason lapuson do ma? Oh, la ke nang aju abangke ahok alam lo. Neli abangke inut athan bangpho, government ahin pen, sorkar ahin pen neliphan abangke inut than bangpho arpu pada appointment nangpilo. Voiphit ta neli kematha abangke osomar aphan abangke kechengsi asai amo abangke ne osomar aphan lo kethan helo. Government pen neliphan appointment nangpi abang si chini. Lasi laso ateng pen ne klem pamelo, osomar aphan than molo, teaching ne pamelo. Laso aphi sita neli ke lapen school mane holiday alin ahut kopine ke bondho sondho ahut abang hedi neli hedi. Neli akaprek jutang jubat, Karbi ajutang jubat, alun temo pachethang ponji. Culture pachethang pon lahai aphuthak neli klem pon bom. Cheng pen non anta klem bom na. Kopipi asai si deng pon bom ni? Pipi asai mane neli abangke bisi kechengsi abang lammet lo. Lammet asai angbong abang non ta neli Kheroni aro along abangke chunbang arpu si dolang. KLA Kheroni aro pu. Lapen abangke Central Committee ta neliphan member do neli. Lasi labangso angbong pen neli klem pon abangke lam kapechanji aphan he. Kitap kabonda, kitap ketok, hirjir ketok, lun temo ketok. Lahai abang neli klem temo. So lasi neli jongjung akitap ta semar neli. Lason, lahelo, lason son kitap neli kami prothom abang neli methang masi, mane, sapa lahai. Release ado lahai ado. Lasonsi lo. Amatsi neli la lammet kapachanji aphuthak abangke dode sangsi arnivang ta kethek ason an abangke he. Klem pon bomlo. Lason sangsi jutang. Jutang along ta neli ke ho kecheng pen. LP school teacher along lok pen ta neli ke jutang along abangke arnivang arni kiri ta apor jongsi chipi school jongsi pen chitongte pute klemdun bom titi. Nangli lapu-an asai keklem pon putangte nangli ke school kachedam apor abangke avedet pu ma ma koson? Kali, neli ke lahai asai mo klem ke. School ke tiku ke neli ke. School tiku ke pin pensi lahai asai mo klem neli. Tamane neli mo neli nangthan mati. Neli sai mo kechengsi abangke lake government pen neliphan inut than bangpho pu arpu appointment nangpidet pu neli first duty. Duty mane sai mo abangke lahelo. Lasi neli pok neli so, laso a duty ke government pen ahin, mane appointment nangpisi labangso abainong pensi neli, neli so, neli hem neli je pon nangkok ke. Kalang, kalang. Amatsi labangke neli kemathalo, jongsi osomar aphan government pen aphan than bangpho pu arpu nangpidet pen jongsi thanthe mung pameme pute neli pap ta chiroi pu neli matha. Kalang. Lapen abangke Karbi Anglong adang, Karbi Anglong along student atum aphan mane angsong kangthurji aphan. Neli un-an bor-i pon. Kalang dei. Lapen nangli la teacher join dundet pen aphi, la West KAPTA president ke komantu aningkan si nangli ke chepalongdunlo? West KAPTA. Kechengsi abangke neli Vice President, VP pu pu he. Dunme pusi kehaidun cheng. Kopi aningkan ne? 16. 2016. Ba neli tarik, mane hala niphai abang ba neli ning hai. 16. 16 pen 16, 19 an. Lapen abangke VP abangke ako, non president kedeng abang neli abangke 2022 pen non dobomlang. Non dobomlang dei. Labangso KAPTA president kachemandun lapuson ke kopipi asai si klempon nanglo? Oh, neli klempon abangke ilitum KAPTA. KAPTA pulote Central Committee ke main ke KAPTA le hai. Kalang. Abang itum abangke Hamren district abangke West sub KAPTA pu ya lo. Sub KAPTA. District wise ya dokoklo hai. Amane itum abangke neli charidet pen abangke aphrang phrang ke KAPTA pen ke klem pamepiklo hai. Kalang. KAPTA atum keklem abangke teacher atum kesung keboi ke-un-e kethek kethekthe lahai aputhak kachethan chimum. Lapen emethang kesung keboi avarsai jo chepejok. Teacher hiyan hadi. Chepejok. Lahelo lapen abangke kenangsot abangke osomar kapacharli akrong along atovar along mane kosonsi kapeme ponji ma kethek ponji ma lo. Lahai aputhak teacher atum ke KAPTA atum ke klem ponpo. Lapen nanglitum la KAPTA, West KAPTA pu dolo. Sita boyfriend tame la penang an teacher atum la school kachedamde la alanglitum aphan nanglitum pen kopine lapuson kedo ma la punishment puson lapuson nangtum dengpon ma? Ahokpet abangke sar lamthe do. Monit inut biding son thengpi ingdong arnam son pu do, sar lamthe do di. Lasi anuttin teacher lo, anuttin a teacher atum kamatha, kachoklem, kachodam ta, asai amo anta chepeprek do ko mati. Kamatha pen kela chepeprek do ko lasi. Ahok lo, kopi akesung keboi lone, ajahak teacher atum school chedamde atum ta dodo he. Lalo. Ata alanglitum pi apotne kedamde laso abang phi abangke kini nangkok mati alam adi. Lalo, kalang lo. Lason dokok titi ta duty negligence pu ta dokok titi he. Sita lasi alanglitum aphan duty abang kacheklem pameji, lapu osomar abangke than kimu mamu kemesen nai aphan itum abangke along tin amei along ta chethan ponbomlo, chimum ponbomlo. Lapen government ahin pen ta duty abangke dam pame osomar abang aphan ke lo than pame, than pame abangke kaike kaike atum instruction ba, mane bidi suri nangpibom. Lason lo. Lasi nelitum kamatha pon abangke non West KAPTA abangke, West KAPTA arlo kedo-an a teacher atum aphan kangthur ponji ba education ahin quality education kevanji aphan. Lalo. Quality sorkar atum pen nangkejapon. Quality education van nangji pu aputhak pen. La si nangjaponsi nelitum ta teacher atum anta aphan ta quality education abang a school tin. Atok ano kedo Karbi Anglong, West Karbi Anglong atok ano school do anta quality education abangke vanvek nangpo, dovek nangpo pusi nelitum bor-i pon chethan ponpo.